פיין, אונז האלט מיר דא דף ו' עמוד א', און די ערשטע ברייטע שורה איז היום ארבעה ושלושים יום שהם ארבעה שבועות וששה ימים לעומר. די לימוד איז לנשמת חיים אברהם שלמה ירוחם בן ישראל דוד. איז וואס די וואס איז מנדב געווען די גמרות? so בעצם האט אים געגעבן א שער האט שוין געגעבן נאך א שלמה בן זיסל טובה און אסתר לזכות שלמה בן זיסל טובה און אסתר בת חנה רייזל. זאל מען אסאך נחת און אלע גוטע זאכן. anyway, זאגן מיר די הייליגע גמרא. אונז האלט מיר דא, און מען גייט ענדיגן נאך מיט א פסוק וואס מען האט פארנעכטן, מען גייט צוריק גיין צו אונזער סוגיא. so די גמרא האט נעכטן גערעדט אז די סבא, ההוא סבא האט זיך אנגעטראפן אין, און וועם איז דאס געווען? און האט אים געזאגט, יא ר' מאיר האט געשיקט ר' שמעון בר' אלעזר גיין קויפן וויין ביי בן כותאי, און געטראפן א סבא, און דער סבא האט אים געזאגט א פסוק ושמת סכין בלועך אם בעל נפש אתה, לייג אריין א מעסער אין דיין האלז אויב דו ביסט א בעל נפש. זאגט די גמרא, וואס איז די פשוט פשט אין דעם פסוק? זאגט די גמרא, פשטא דקרא במאי כתיב, די איינס צוויי דריי פאר די ברייטע שורות, זאגט די גמרא בתלמיד היושב לפני רבו, דתני רבי חייא, רבי חייא האט געזאגט אזוי, כי תשב ללחום את מושל, אויב דו גייסט עסן מיט דער גאווערנער איז בין תבין את אשר לפניך, פארשטיי פון וואס מען רעדט דא, פארשטיי דיין situation, און ושמת סכין בלועך, בעת דו עסט גארנישט, בלייב דארט, זיץ דארט, behave און זיי שטיל. ושמת סכין בלועך אם בעל נפש אתה. דאס איז די פשוט פשט אין די פסוק. okay. זאגט די גמרא. איך האב נאכנישט געזאגט די פשוט פשט פסוק, דאס איז די פסוק, וואס וואס איז וויאזוי גייט מען דרש'נען די פסוק, גייט מען זאגן אזוי, אם יודע תלמיד ברבו שיודע להחזיר לו תם, אויב א תלמיד וואס זיצט, יא, ללחום, דו קומסט עסן ברויט, ברויט איז תורה, עס מושל מיט א רבי, איז דו גייסט לערנען תורה פון א רבי, איז אויב ווייסט אז די רבי גייט דיך צוריק, פארשטייט דיך צוריק ענטפערן, איז בין, איז דעמאלטס פרעג און inquire און develop די זאך. ואם לאו, תבין את אשר לפניך, פארשטיי וואס איז אין front פון דיך, אז א תלמיד חכם און מ'טאר אים נישט פארשעמען, און ממילא אויב דו גייסט אים פרעגן א שאלה נישט קומען ענטפערן נישט טויגן, ושמת סכין בלועך, און לייג א מעסער אין דיין האלז און זאג נישט גארנישט. און בעל נפש אתה, אויב דו ביסט א בעל נפש און דו ווילסט טאקע לערנען תורה, איז פרוש ממני, גיי זוך דיך א צווייטע רבי, אבער פארשעם נישט דיין רבי, דו זיצט ביי א רבי וואס ווייסט נישט, פארשעם אים נישט. רבי יצחק בן יוסף שדריה רבי אבהו לאתויי חמרא מבי כותאי. איז רבי אבהו האט געשיקט רבי יצחק בן יוסף גיין קויפן וויין פון די כותים, אשכחיה ההוא סבא, איז יענער סבא האט אים אנגעטראפן, אליהו הנביא, אמר ליה, לית כאן שומרי תורה, האט אים געזאגט זאלסט וויסן אז דא איז נישטא קיין שומרי תורה, מען טאר נישט דא קויפן ביי די כותים גארנישט. הלך רבי יצחק וספר דברים פון רבי אבהו, הלך רבי אבהו וספר דברים פון רבי אמי ורבי אסי, ולא זזו משם עד ששמו עבדי כוכבים גמורים, האט זיי געמאכט גוים גמורים. גמרא למאי? וואס הייסט מען האט זיי געמאכט גוים גמורים? אי לשחיטה ויין נסך, מהתם גזרו בהו רבנן. איז די גמרא מען האט שוין נעכטן ר' מאיר האט שוין גוזר געווען א דור פריער, ר' מאיר האט גוזר געווען, אמת איז ר' מאיר שוין בעצם צוויי דורות פריער, איז ר' מאיר האט גוזר געווען, און ממילא איז בנוגע צו זאגן אז זייער וויין איז יין נסך און ס'איז א זייער זייער שחיטה איז נבילה, דאס איז ר' מאיר גוזר געווען און זענען גוים גמורים. איז אויב אזוי וואס האט דא ר' אבהו ר' אמי בר' אסי גוזר געווען? גמרא, אינהו גזור ולא קיבלו מיניה. ר' מאיר האט גוזר געווען און זיי האבן נישט מקבל געווען. וויאזוי ווייס איך זיי האבן נישט מקבל געווען? ווייל ר' אסי אליין האט געגעסן שחיטת כותי. so ווייל די עולם האט עס נישט מקבל געווען, אויב די עולם האט עס נישט מקבל געווען איז נישטא קיין סיבה ר' אסי זאל נישט עסן. איז על כל פנים איז ר' אמי איז די עולם בשעת די גזירה פון ר' מאיר איז נאכנישט געווען דארט, איז נישט געווען דארט, מען דארף ווארטן אסאך מאל ביז די עולם קומט אן, און וואס ר' אמי ר' אסי גזרו וקיבלו מיניה, גמרא מאי עבדי כוכבים גמורים, וואס מיינט מען האט זיי געמאכט ווי א גוי גמור, אמר רב נחמן בר יצחק לבטל רשות וליתן רשות, so צען אירע וואוינען צוזאמען אין א מבוי, יא ס'מיינט אין אזא יא אין א חצר, אין א אויף א גאס, אין א development, יא אין א development איז א מבוי, so זיי וואוינען אין א development, איז יעצט בעצם וואלט מען געמעגט טראגן, האסט נישט קיין רשות הרבים, ס'איז ס'באלאנגט נאר פאר די בני מבוי, אבער מ'טאר נישט, מ'טאר נישט, מ'טאר נישט טראגן, אפילו ס'איז נישט קיין רשות הרבים, אפילו ס'איז בעצם א גאנצע שטיקל רשות היחיד, מ'טאר נישט טראגן, ווייל סוף כל סוף ס'איז א public area, און א public area איז טאר מען נישט טראגן שבת, וואס מ'דארף טון איז אז אלע בני המבוי contribute ן, בעצם זיי אלע share ן, זיי אלע געבן ברויט, און מ'מאכט א. א שותפות כאילו פון פון אלע פון זיי אין די ברויט, און אזוי ווערן זיי כאילו אלע שותפים אין די חצר, אויב אזוי ווערט עס א סוג של רשות היחיד, ס'איז נישט, ס'איז אויס, ס'איז אויס כאילו א רשות פון פינף אנדערע מענטשן, אנשטאט זיין א רשות פון פינף צען צוואנציג דרייסיג אנדערע מענטשן, ווערט עס איין גרויסע רשות, יעדער יעדער איינער וואס איז זיך משתף אין די פת, so אויב יעדער איינער איז זיך משתף אין די פת, ווערט עס איין רשות. פיין, אויב ס'איז איין רשות מעג מען טראגן, ווייל ס'איז דאך א רשות היחיד, ס'באלאנגט נאר פאר איינעם. יעצט, וואס טוט מען אז אויב אין די מבוי איז דא א גוי, יעצט א גוי קען נישט קען נישט מיטארבעטן מיט די ברויט, ער קען נישט ווערן part דערפון, ער קען נישט גארנישט, איז ער דארף מען דינגען זיין זיין property, און אויב מען דינגט זיין property, פיין איז נישט דא קיין גוי, געוואלדיג. וואס איז אויב ס'איז דא א איד וואס האט פארגעסן זיך משתף צו זיין אין די פת, און ס'איז שבת, וואס טוט מען יעצט? so די פראבלעם איז, ס'איז נישט פשט אז, די פראבלעם איז נישט אז ער גייט נישט מעגן טראגן, די פראבלעם איז אויב די רגע ס'איז נישט רשות פון איין מענטש, רשות פון צוויי, ווייל פון יעדער וואס האט זיך משתף געווען אין די פת, און פון דער וואס נישט, קען מען שוין נישט טראגן, איז קיינער גייט נישט קענען טראגן, אויב איז דא איין מענטש וואס האט זיך נישט משתף געווען אין די פת, טאר די גאנצע עולם נישט טראגן. וואס זאל מען טון? גייען מיר צו צו אים און מען פרעגט אים צו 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 איז אויב ער זאגט אין שבת אז ער איז מבטל זיין רשות, ער גייט נישט טראגן, ער גייט ער מבטל זיין רעכט צו טראגן, איז אויב אזוי איז ער ער נישט קיין פראבלעם, קען די גאנצע עולם דאס. פיין, דאס איז מיט א איד. so א איד קען נותן רשות און מבטל רשות. מין ער נותן פאר די עולם רשות, און ער איז מבטל אויך ער קען ער קען ער קען stop ן די רשות וואס ער וואס ער האט געגעבן. יעצט, דאס איז א איד. א גוי קען נישט געבן קיין רשות בכלל. די איינציגסטע וועג צו טראגן אויב ס'איז דא א גוי אין דיין חצר איז צו דינגען פון אים. א ישראל מומר, און מיר זעען אז ישראל מומר ס'ווענדט זיך צו איז מחלל שבת בפהסיא אדער מחלל שבת בצנעה. מחלל שבת בצנעה איז אזוי ווי א נארמאלע איד, מחלל שבת בפהסיא איז אזוי ווי א נארמאלע גוי. און די כותים האבן געמאכט אזוי ווי גוים, דאס איז די פרייז אז בנוגע שיתופי מבואות אז אז די כותים קענען נישט דאס. ניין, ס'איז די רשות וואס ער גיבט די אנדערע אויבן צו טראגן, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. וואס? וואס? יא, ער האט נישט טארן טראגן. זאגט די גמרא, ווי זענען מיר דא? אמר רב ניצא, אמר רב נחמן בר יצחק, לבטל רשות וליתן רשות, כדתניא, ישראל מומר, משמר שבתו בשוק, א ישראל מומר וואס האלט שבת אין די גאס, איז מבטל רשות ונותן רשות, אזוי ווי א איד, ושאינו משמר שבתו בשוק, און מחלל שבת בפהסיא, יא, ער היט נישט שבת אין גאס, אינו מבטל רשות ונותן רשות, מפני שאמרו, ישראל נותן רשות ומבטל רשות, א ישראל אפילו אויב ער האט נישט געמאכט קיין עירוב, און נאך אלץ די גאנצע עולם קען טראגן אין א אופן ווי דער ישראל איז נותן רשות, און ער קען אויך נאר זיין מבטל רשות, אבער עבד כרם, דאס העלפט נישט עד שיזכור, און ממילא האט מען געמאכט די כותים אזוי ווי גוים גמורים. רב זירא, כיצד, ווי אזוי ארבעט דער transfer אין די רשות? אמר לו, איז די ישראל וואס האט פארגעסן צו מאכן די עירוב זאגט, רשותי קנויה לך, רשותי מבוטלת לך, קנה ואין צריך לזכות, מ'דארף נישט מאכן קיין קנין, מיט דעם וואס ער זאגט עס בדיבור בעלמא אן א קנין, איז דעמאלטס קען די גאנצע עולם טראגן. רב זירא ורב אסי, און דאס גייט זיין די נושא ביז די ענד פון די דף, רב זירא ורב אסי, איקלעו לפונדקא, זענען אנגעקומען צו א פונדק, דיוע, צו די פונדקא פון יאור. נו, אייתי לקמייהו ביצים המצומקות ביין, האבן זיי געברענגט וויין וואס האט זיך געקאכט, מען האט זיי געברענגט אייער וואס האט זיך געקאכט אין וויין. רב זירא לא אכל, ורב אסי אכל. פיין. איז פארוואס האט ער נישט געגעסן? ער האט נישט געגעסן ווייל ס'איז דא א זאך וואס הייסט דמאי, דמאי מיינט ווען דו קומסט דא צו עם הארץ, איז עם הארץ איז נישט טבל חלילה, ווייל מ'זאגט אז אלע עם הארצים נעמען מעשר, נעמען תרומה, די שאלה איז וועגן מעשר, איז חזל האבן גוזר געווען, to make it long story short, אז מ'טאר נישט עסן פון עם הארץ, אויב דו גייסט עסן ביים עם הארץ דארפסטו אראפנעמען מעשרות פון וואס דו עסט, פון די חלה וואס דו עסט, דארפסטו אראפנעמען א קליינע שטיקל, אריינלייגן אין א bag, דאס איז חלה, אביסל פון די vegetables, אביסל דאס, נאכדעם קענסטו עסן. גייסט קויפן, קענסט קויפן און נאכדעם דארפסטו מפריש זיין תרומות און מעשרות. דאס הייסט דמאי, דמאי מיינט אז ס'איז א ספק טבל. דמאי, כדי דאס, איך ווייס נישט וואס דאס איז, דאס מיינט דמאי. די גמרא דאס איז דמאי, און מ'טאר נישט עסן דמאי. א עני מעג עסן דמאי, איינער וואס האט נישט וואס צו עסן מעג עסן דמאי. ס'דא פארשידענע אנדערע מצבים וואס א מענטש מעג עסן דמאי. אבער באופן כללי, יעצט ס'איז נישט טבל, טבל איז, טבל איז טרייף, יא טבל איז איז די ארגסטע, אבער דמאי, דמאי איז איז א ספק, איז זיכער ר' אמי ור' זירא טאר נישט עסן קיין דמאי, און זיי קומען דארט אן, און די שאלה דא איז צו די וויין איז דמאי, right? ווייל פון אייער דארף מען נישט נעמען קיין מעשרות, צו די וויין וואס מ'האט געמאכט, צו די וויין האט מען געהאט גענומען מעשרות פון, איז ממילא די וויין איז דמאי. איז זאגט ער אז מ'טאר נישט עסן די אייער ווייל די אייער האבן זיך געקאכט אין וויין, וויאזוי טאר מען נישט עסן? איז זאגט די גמרא, רבי זירא לא אוכל ורבי אסי אכל, אמר ליה רבי זירא לרבי אסי לא חייש מר לתערובת דמאי, דער רבי איז האלט נישט אז ס'איז אסור צו עסן תערובת דמאי, איז דא again, דא טרינקט מען נישט קיין וויין, וואלט געטרינקן די וויין וואלט געווען straight up דמאי, איז לכאורה רבי זירא האט פארשטאנען אז רבי אסי האלט אז מ'טאר נישט עסן דמאי בעין, אבער דמאי ווען ס'איז תערובת, פשט איז איך עס אייער, יעצט די אייער האט א טעם פון דמאי, דאס איז מותר, ווייל ס'איז נישט ס'איז נישט וויין בעין. אזוי האט רבי זירא פארשטאנען, און רבי זירא איז געווען זייער surprised, דו האלטסט אז דו אזוי האלטסטו טאקע? אוי מיין לאו דעתא, איך האב נישט איך האב נישט געטראכט, איך האב נישט צוזאמגעשטעלט צוויי מיט צוויי. לעולם, כאילו איך געזאגט איך וואלט נישט געגעסן. איך האב נישט געכאפט אז די וויין, ער עסט אייער, ער טראכט נישט פון וויין. זאגט די גמרא, אמר רבי זירא, אפשר גזרו על תערובת דמאי. ומסתייעא מילתא דרב אסי דמייחד איסורא, ס'קען דאך זיין אזא זאך אז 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 חזל האבן גע'אסר'ט אויף תערובת דמאי, meaning די זעלבע גזירה פון חזל וואס האבן גע'אסר'ט אז מ'טאר נישט עסן קיין דמאי, האבן אויכעט גע'אסר'ט נישט נאר מ'טאר נישט עסן straight דמאי, מ'טאר נישט עסן אפילו תערובת דמאי. און ס'קען זיין אז די גרויסע רב אסי זאל זאל נכשל ווערן אין אזא זאך? השתא בהמשך דקי ואנו קדוש ברוך הוא יודן, ס'איז וואס מיט די כל שכן. יא, אויב אויב די אייבערשטער איינער מיין וועלט תקלה בהמה פון צדיקים ווי מיר זעען די מארנינג דף איז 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 ווי קען זיין אז רב אסי זאל נכשל ווערן עסן מאכלות אסורות? די גמרא, נפק רב זירא, רב זירא געגאנגען, רב זירא געגאנגען זוכן, אים האט געברענט די זאך, איז געגאנגען זוכן א מקור אז תערובת דמאי איז מותר, וואס וועט ער אויפטון אז תערובת דמאי איז מותר, אזוי איז רב זירא נישט נכשל געווארן, נפק דג ואשכח, דתנן הלוקח יין לתת לתוך המורייס, אויב איינער קויפט וויין אריינצולייגן אין זיין fish sauce, או לתוך האלונטית, אדער אין א אנדערע food. יא דאס איז עפעס א גאנצע potion. כשינן לית מטחינן, עדשים לית מרסיסין. דאס איז אלץ פארשידענע dishes וואס פאר דעם grind מען און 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 מען גיסט אריין ס'ווערט א תערובת. אויב דו קויפסט אויב דו קויפסט וויין ווייל דו ווילסט אריינלייגן די וויין אין דיין מורייס דארפסטו נעמען איז די וויין איז דמאי איז דארפסטו נעמען מעשרות פאר דו לייגסט עס אריין אין דיין מורייס. חייב משום דמאי. ואין צריך לומר משום ודאי, דאס איז פשוט. אויב ס'איז ודאי איז נישט דא וואס צו רעדן, דאס איז אפגערעדט. אבער אבער אפילו דמאי, אויב דו קויפסט עס אריינצולייגן אין א mixture, איז פאר דו גייסט אריינלייגן אין די mixture מוזטו עס נעמען די מעשרות. והן עצמן, אבער וואס איז אויב איינער קויפט מורייס פון א פון פון אן עם הארץ, און די מורייס האט אין זיך וויין, ער קויפט די עפעס א אלונטית פון א פון אן עם הארץ, און די און די אלונטית האט אין זיך וויין, איז די הלכה איז מותרין, איז דאס דארפסטו נישט נעמען קיין מעשרות משום תערובת, ולא גזרו על תערובת דמאי. אה ניין דאס איז שוין א קשיא. איז מען אסור תערובת. איז שטייט דא בפירוש א אפענע משנה אז מען איז נישט גוזר געווען אויף תערובת דמאי. ווייל דו זעסט דא אזוי אויב דו גייסט מאכן אלונטית און דו קויפסט וויין פון אן עם הארץ אריין צו מאכן אן אלונטית דארפסטו נעמען מעשרות ווייל דו own סט יעצט וויין וואס איז דמאי. אבער אויב קויפסטו פארטיגע אלונטית ביסטו פטור ווייל ס'איז תערובת דמאי. בקיצור רבי זירא beautiful רבי זירא איז happy ווייל רב אסי איז נישט נכשל געווארן. זאגט די גמרא ולא גזרו על תערובת דמאי. והתניא. הנותן לשכנתו עיסה לאפות, איינער וואס געבט פאר די שכנ'טע א א ברויט צו באקן, וקדירה לבשל, און א טאפ צו קאכן, אינו חושש, אינו חושש לשעור ותבלין שבה, לא משום שביעית ולא משום מעשר, און נישט חושש אז די עם-הארצ'טע גייט אריין לייגן איר אייגענע sourdough אדער איר אייגענע איר אייגענע starter whatever, איר שאור, איר איר yeast, איך בין נישט חושש זי גייט אריינלייגן איר yeast, וואס איז דמאי פארשטייט זיך, אדער איר אדער איר spices, ווייל זי זי respect דיין space, so אפילו אויב דו בארגסט איר oven, איז זי גייט נישט פאטשקענען מיט דיין dish, וועגן דעם מעגסטו עס עסן ביסטו נישט חושש. ואם אמר לה עשי לי משלכי. וואס? צוזאמען מיט די טייג געט ער איר די שאור אויך. יא, ער נאכאמאל, ער געט איר א פארטיגע זאך. ואם אמר לה, יא, יא, so ער געט איר אלעס. יעצט, אם אמר לה עשי לי משלכי, מאך מיך א ברויט. אה, מאך מיך א ברויט איז א גרויסע פראבלעם. מאך מיך א ברויט פון דיין, פון דיינע סחורה, חושש לשעור ותבלין שבה משום שביעית ומשום מעשר. זעסטו דא אז, again, דו געסט איר א עיסה לאפות, אבער דו זאגסט עשי לך משלכי, עשי לך משלכי, סוף כל סוף די שעורה איז א תערובת, בקיצור ס'איז דא דא א תערובת, א תערובת, איך האב געמיינט תערובת איז מותר, אויב שעורה איז נישט קיין פראבלעם, וואס איז די פראבלעם? ניין, ער גייט איר געבן, ער געבט איר די עיסה און די שאור בעט ער זי זאל צוגעבן. נו, אבער למעשה סוף כל סוף די חלה, די חלה איז נישט שאור, די חלה איז דא א תערובת דמאי אין דעם, אויב תערובת דמאי איז מותר וואלט עס דארפן זיין מותר. זאג מיר די צווייטע תירוץ, מער שטיין נושאים כיוון דקאמר ליה עשי לי משלכי כמאן דריבי ידיים דמי. number one, אויב דו בעטסט יענעם עשי לך משלכי, איז דעמאלטס וואס א חילוק אויב דו מישט עס אליין אריין, אונז האבן דאך געזען א מינוט צוריק אויב ווען דו קויפסט די וויין צו מאכן א תערובת, איז די middle step ווי דו האלטסט וויין פון די מאי, אוודאי אוודאי נישט דא קיין היתר פון תערובת ווייל ס'איז נאכנישט קיין תערובת. און ממילא ווען דו גייסט יעצט אריין מישן די וויין אין די מריית, איז דעמאלטס וועט ער זיין חייב, ווייל אויב דו קויפסט די וויין און דו האסט אויסגעמישט די וויין פון די מאי, איז דארט נישט דא קיין היתר פון תערובת. און ממילא די היתר פון תערובת איז ווען דו קויפסט פארטיגע אלונטית און פארטיגע המוריות פון א פון אן עם הארץ, איז דעמאלטס איז עס א תערובת, און אין די case ווען דו וואלסט ווען געקויפט, ניין דא די case איז נישט נוגע ווייל אויף די גאנצע ברויט ביסטו חייב. ס'איז נישט קיין תערובת ווייל ביסט חייב סיי אויף די ברויט און סיי אויף די טייג, so meaning סיי אויף די sourdough סיי אויף די סיי אויף די yeast און סיי אויף די אויף די אנדערע part. איז ווען איינער קויפט א פארטיג ברויט פון עם הארץ וועט ער זיכער זיין חייב. אבער די אבער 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 דא ווי ער האט געגעבן, איך האב provided די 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 טייג, און עם הארץ האט provided די שאור, איז אזוי, אויב איך האב געבעטן פאר די עם הארץ לייג אריין די שאור, איז דאס כאילו איך האב גענומען די שאור בידיים, יעצט pause די זאך, ווען איך האלט יענעם שאור מוז איך נעמען מעשר פון די שאור, right? ווייל די שאור איז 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 די שאור איז pure דמאי, נישט קיין תערובת. און ממילא זאגט די גמרא, פשוט, ווען דו בעטסט יענעם עס אריינצומישן איז כאילו עס געטון בידיים, און אוודאי ביסטו מחיוב. דאס איז תירוץ number one. רפרם אומר, א אנדערע תירוץ, שאני שאור ותבלין דלטעמא עביד. שאור און תבלין, וואס איז די function פון שאור און תבלין? שאור און תבלין איז נישט פשט, אמאל מישט עפעס אויס, און דו מישט עס אויס, לאמיר זאגן דו האסט געקאכט אייער און וויין, פיין, איז די איי, די וויין האט א געוויסע עפעקט אויף די אייער, ס'מאכט מסתם א taste, און okay, אבער איך זאג אז חזל האבן נישט גוזר געווען נאר ווען דו האסט געקויפט straight וויין, נאר ווען דו האסט געקויפט straight זאכן וואס זענען מחיוב אין די מאי, און אבער ווען ס'איז אויסגעמישט איז נישט געפערליך. שאור, די גאנצע שאור און spices מאכן אזא עפעקט אויף א דיש, אז אז דאס נעמט איבער די גאנצע דיש, און ממילא אפילו אין אזא case, איך קוק נישט אן ווי plain ע תערובת, plain ע תערובת, פיין, האסט אריינגעגאסן עפעס דאס, ס'געט אפילו אפילו ס'געט א טעם, איז נישט איז נישט געפערליך ווייל חזל האבן נישט האבן נישט גוזר געווען אויף תערובת דמאי, אבער שאור איז נישט קיין תערובת, שאור איז די גאנצע חלה, ווען דו עסט א חלה, די סיבה פארוואס דאס זעט נישט אויס ווי א לאפע איז וועגן די שאור, און ממילא דו עסט דא דו עסט דא שאור, די זעלבע זאך איז מיט די spices. איז וועגן דעם, אפילו אין א אופן, יא ס'איז א ריזיגע חילוק צווישן די צוויי תירוצים, וועגן לויט די, לויט די, לויט די ערשטע תירוץ, אויב דו האסט נישט געבעטן בפירוש אריינצולייגן שאור וועט עס זיין מותר, ווייל ס'איז תערובת. לויט די צווייטע תירוץ, שאור הייסט נישט קיין תערובת, שאור הייסט די זאך אליין און ממילא ווערט עס נישט בטל און נישטא קיין היתר פון תערובת דמאי. זאגט די גמרא, אבער למעשה וואס שטייט דא? לחלופי לא חיישינן. אזוי איז דא געשטאנען. ס'איז געשטאנען אז אין די ערשטע case איך קען געבן פאר די שכנ'טע א ברויט און איך קען נאכדעם עסן די ברויט איך בין נישט חושש אז זי האט אריינגעלייגט איר שאור דא. אזוי איז געשטאנען. גמרא לחלופי לא חיישינן. בין נישט חושש א מענטש גייט אויסטוישן. והתנן. הנותן לחמותו, איינער געבט פאר א שוויגער. איינער געבט פאר די שוויגער און די שוויגער איז א מרצה'טע. און וואס דארף ער טון? מעשר אשר נותן לה ואשר נוטל ממנה. איז ער דארף געבן מעשר פון דאס וואס ער געבט איר און דאס ער נעמט פון איר. יא דאס וואס ער געבט פון איר. מפני שחשודה שמחלפת, המתקלקל, ווייל מ'האט מורא אז זי פארטוישט אויב ס'איז נישט גוט. יעצט, דאס וואס ער געבט איר דארף ער דארף ער מעשר'ן, ווייל קען זיין זי גייט עס ווייל זי גייט טוישן זי גייט עסן און ער דארף זיכער מאכן זי עסט נישט קיין דברים אסורים. און דאס וואס ער נעמט פון איר ווייל ער דארף חושש זיין אז אז זי האט זי האט געבייט. איז זעסטו דא אז מענטשן טוישן יא, זעסטו עם הארץ טוישט יא, איז אויב אזוי איז פריער האט מען געזען אז עם הארץ טוישט נישט און וועגן דעם אויב דו האסט נישט געבעטן עשי לי משלכי דעמאלטס קענסטו עסן. גמרא, ניין, וואס איז מיט די תנא טעמא? אמר רבי יהודה, רוצה הוא בתקנת בתו, בושה מחתנתו. פארוואס פארוואס swap ט די שוויגער די דיש? ווייל זי קען באשטיין איר טאכטער זאל עסן גוטע עסן, און זי שעמט זיך פון איר איידעם, און ממילא וועגן דעם וועגן דעם האט זי געטוישט און זי האט גארנישט געזאגט. איז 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 אבער א נארמאלע מענטש וואס care ט נישט וועגן דיך, יא איז א שכן, ער לאזט דיך נוצן די אויוון, ער נישט בוש, ער נישט רוצה בתקנת, און ממילא ער גייט נישט טוישן. זאגט די גמרא, פיין, און זאגסט אז די איינציגסטע מאל ווען מ'איז חושש איז נאר א איידעם מיט א שוויגער, זאגט די גמרא, למה לא חיישינן? והתנן, הנותן לפונדקית, א בחור וואס לערנט אין ישיבה און ער שטייט איין ביי עפעס א ביי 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 אזא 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 ווי הייסט עס? א בחור וואס שטייט איין ביי א פנימיה, א בחור וואס שטייט איין אין א אין א פנימיה, איז דארט איז דא א אם בית, יא, כנהוג, איז איז דא דארט א א א אזא סוג אזא סוג של אם בית, איז ער געבט איר הנותן לפונדקית שלו, איז ער געבט פאר זיין פונדקית. זיין זיין ברויט צו באקן. יעצט זי איז אן עם הארצ'טע, איז וואס טוט ער? איז די הלכה איז מעשר את שהיא נותנת לו ואת שהיא נוטל הימנו מפני חשישות שהיא מחלפת. נו דא זעסטו ס'איז נישט די שוויגער, און נאך אלץ איז מען חושש מחלפת, איז אויב איז מען יא חושש, זאגט מען התם נמי מיריא, דארט איז זי זיך מורה היתר ווייל זי זאגט ואמרה בר בר רב ליכול חמימא ואנא אכול קרירא, זאל די זאל די בחור איז דאך געווען אין ישיבה האט דאך געלערנט אזוי פלייסיג, זאל ער עסן פרישע ברויט, און איך וועל עסן די קאלטע ברויט, איך וועל עסן די נישט גוטע ברויט, וועגן דעם זי איז אויך, by the way ס'איז א beautiful זאך, מ'רעדט דא פון א עם הארץ, יא? ס'איז א שיינע זאך, אז א עם הארץ סוף כל סוף, זי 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 האט א אהבת התורה, זי זאגט פיין, די בחור זאל עסן זאל עסן גוט, און ממילא איז מען נישט חושש. און און ממילא אין אזא case איז מען חושש, מען חושש ביי די שוויגער, מען איז חושש ביי די בחור, אבער אין א נארמאלע case איז לחלופי לא חיישינן, וועגן דעם קענסטו געבן פארן שכן דיין chicken soup צו לייגן אויף אויף א פייער, און דארפסט חושש זיין אז ער גייט אריינגיסן spices. גמרא אזוי לחלופי לא חיישינן, והתניא, אשת חבר, טוחנת עם אשת עם הארץ בזמן שהיא טמאה, so דא דא א אשת חבר, דער חבר עסט נאר בטהרה, איז די עם הארץ עסט בטומאה, so זיי זענען friends, זיי זענען friends, מ'דארף פארשטיין אין יענע צייטן זענען friends, דו טארסט דו טארסט נישט געבן שלום עליכם פאר דיין friend, ווייל דיין friend איז אויב זי איז מוחזק, ס'קען זיין זי איז טמא, ס'איז ס'איז especially פרויען איז נאך מער דאס, בקיצור ס'איז נישט ס'איז נישט פשוט, איז איז די אשת חבר גייט פיין זי באקט צוזאמען מיט איר friend, איז די הלכה איז זי טאר נישט באקן מיט איר ווען זי איז טהור, meaning ווען די אשת חבר איז טהור טאר זי נישט באקן מיט איר friend, פארוואס? ווייל כ'האב מורא זי וועט זי וועט נעמען פון איר צו עסן, זי וועט touch ן די זאכן, ס'וועט נישט טויגן. איז איז לאמיר זען. אשת חבר טוחנת עם אשת עם הארץ בזמן שהיא טמאה אבל לא בזמן שהיא טהורה. נאר ווען זי איז טמאה און נישט ווען זי איז טהורה, ווייל וואס איז די חילוק? ווייל ווען זי איז טמאה פשט אזוי, ווייל דו טארסט נישט עסן זייער עסן, ווייל זייער עסן איז טמא, ס'איז דמאי, ס'איז טויזנט זאכן, מ'טאר נישט, מ'טאר נישט, טארסט נישט עסן זייער עסן. כ'האב מורא אויב דו ביסט טהורה, איז, איז, מ'זיצט דאך, מ'שמועסט, יא? איז זי וועט דיך געבן עפעס צו עסן, זי וועט דיך מכבד זיין, whatever, מ'האלט דאך אינמיטן דא grind ן תבואה, איז זי וועט דיך געבן עפעס, קייען תבואה, כ'ווייס נישט וואס זיי טוען דארט. איז בזמן שהיא, בזמן שהיא טהורה, איז טאר מען נישט. ווייל כ'האב מורא דו עסט עסן. בזמן שהיא טמאה, און מ'דארף דא אביסל אריין אין די zone אמאליגע צייטן, ווען א פרוי אמאליגע צייטן איז געווען טמא, איז האט זי גארנישט גע touch ט. יא, ווייל יעדע זאך וואס זי touch ט גייט מען דארפן טובל'ען, גייט מען דארפן, ס'איז א גאנצע לעבן וואס אונז טראכט מען בכלל נישט פון, מ'רעדט דא פון די כותים, איך בין געווען אמאל ביי די כותים, און איך האב געשמועסט מיט זיי, זיי האלטן נאך געוויסע געוויסע ענינים פון טומאה וטהרה, זאגט ער מיך אז ביי זיי, א פרוי וואס איז א נידה, איז ווען זי טובל'ט זיך נאך זיבן טעג, פארשטייט זיך נישט נאך 12 טעג, נאך זיבן טעג, אזוי ווי שטייט אין די תורה, איז נאך זיבן טעג טובל'ט זי זיך, איז נעמט זי מיט איר baby אין די מקווה, ווייל ווייל די baby איז טמא געווארן. אינטערעסאנטע מעשה, איז די baby טאקע טמא געווארן. אזוי די הלכה, יא, זי איז א אב הטומאה, זי מטמא די baby. טובל'ט זיך צוזאמען מיט די baby. און איך מיין זיי טובל'ן זיך נאר אין מעיינות. יא. טובל'ן newborn babies אויך. newborn babies נישט נישט newborn newborn, ווייל אין תורה שטייט אז מ'איז טמא, יא א וואך צייט. יא, שבעת ימים, נאך א וואך צייט טובל'ט מען די baby. על כל פנים. איז על כל פנים, איז מ'דארף פארשטיין, מ'דארף אריינגיין, זי זאגט אז אז יענע וואך, יענער רעדט זיך אפ צו מיך, די די שומרוני דארט, זאגט דו ביסט משוגע, איך דארף אלעס קאכן אינדערהיים, איך דארף אלעס מאכן, א גאנצע וואך, א וואך יעדע חודש, דארף איך אלעס טון אינדערהיים, ווייל זי טאר נישט touch ן עסן. איז איז גארנישט, זי טאר נישט touch ן קיין טישן און בענק, זי האט איר אייגענע דעיס, זי דארף זיצן אין די זייט, זי איז ממש אין די doghouse. איז איז ער דארף אלעס טון, ער זאגט יענע וואך, זי מאכט, זי טאר גארנישט טון אינדערהיים. פשוט ווייל אלץ גייט טמא ווערן. מען דארף פארשטיין, אזוי געווען אין יעדע אידישע שטוב, בזמן וואס מען האט געהאלטן טומאה וטהרה. ס'איז א גאנצע אנדערע לעבן, איך זאג דיר, מען דארף, מען קען נישט משיג זיין בכלל אזא לעבן ווי דו קענסט גארנישט touch ן, יא? און יעדע בענקל ווי זי איז געזעצן דארפסטו טובל'ען נאך. איז איז ניין, איז דעמאלטס וואס מען גייט טון איז מען גייט קאכן און באקן, און ניין מען רופט נישט קיין שוויגער, אין אזא case ווי יעדער איז טמא נישט קיין פראבלעם, ווייל מען וועט קאכן און באקן, מען וועט טובל'ען די טעפ, און מען וועט טאקע נישט touch ן כלי חרס, מען וועט נאר נוצן אייזן וואס מען קען טובל'ען, און whatever און finished, מען וועט זיך עצה געבן. מען וועט אלעס טובל'ען, אלע טישן, אלע בענק, אלעס. אה, איז אזוי, אויב זי איז טהור, טאר זי נישט קאכן מיט די שכן, ווייל דעמאלטס האט מען מורא זי וועט עסן, ווייל ווען איינער איז אין א טהור zone, touch ן זיי זיי עסן זאכן. אבער ווען איינער איז טמא, א פרוי וואס איז טמא ווייסט זי touch ט גארנישט, און ממילא ס'איז דא בעצם א barrier, א אשת חבר רעדט מען פון, א אשת חבר, by the way דאס מיינט אשת חבר אייגן חבר, ניין? איז אשת חבר איז א אשת חבר וואס וואס איז מקפיד אויף טומאה וטהרה, ווען זי איז טהור, ווען זי איז טמא ווייסט זי אז זי טאר נישט touch ן, ממילא גייט זי נישט עסן. יא. איך ווייס נישט צו ס'איז געווען רבי שמעון אלעזר אומר, אף בזמן שהיא טמאה לא תדחה מפני שחברתה נותנת לה ואוכלת. אפילו ווען זי איז טמא, ווייל ס'איז נישט פשט אז זי גייט עסן, ס'איז איר חבר'טע offer ט איר, אויב איר חבר'טע offer ט איר, איז דעמאלטס אפילו זי אליין האט נישט די די awareness, אפילו זי אליין האט די awareness נישט צו עסן ווייל זי איז טמא, אבער אויב איר חבר'טע געבט איר וועט זי נעמען. זאג מיר השתא דעמאראצעטע מיגזל גזלה, זי גנב'עט פון איר מאן, יא ווייל זי איז טוחן דא, זי האט נישט קיין רשות אוועקצוגעבן, איז מה דאך אז זי גנב'עט, חליפה מיבעיא, איז פון דעם אז פון דעם אז מען זעט אז די אשת עם הארץ נעמט תבואה וואס באלאנגט פאר איר מאן און זי האט נישט קיין רעכט אוועקצוגעבן און זי געבט עס פאר איר חבר'טע, קל וחומר אז זי גייט מחליף זיין. זאגט די גמרא, אמר רב יוסף וואס אמנם מירי ואמרה, תורה מדישא היא ככל. דו ווייסט די תורה זאגט לא תחשוב שור בדישו, איז א מענטש ווען ער ארבעט, איז אויב א אקס מעג עסן ווען ער ארבעט, מעג א מענטש עסן ווען ער ארבעט, און ממילא לעולם, לעולם לסיכום, לחליפה לא חיישינן. נאר יעדע מאל זעהט מען א שוויגער האט א סיבה ווייל רוצה בתקנת בתו, א פונדקית האט א ענין ווייל זי קען באשטיין די בחור זאל עסן פיין, א אשת עם הארץ בשעת'ן ארבעטן איז מורה היתר ווייל זי זאגט אז אז לא תחסום שור בדישו, אבער לעולם לחליפה לא חיישינן. לאמיר גיין א משהו משהו ווייטער. פשוט ווייל ס'איז anyway. ניין ניין ניין, מ'סטיקט, לאמיר גיין נאך אפאר שורות. העיד רבי יהושע בן זירא, מ'גייט אנהייבן א זאך מ'גייט צו ענדיגן. העיד רבי יהושע בן זירא בן חמיו של ר' מאיר. האט ער געזאגט אזוי, ער האט מעיד געווען לפני רבי על ר' מאיר, שאכל עלה של ירק בבית שאן. אז ער האט געגעסן vegetables, א עלה של ירק, געגעסן greens, celery, okay. בן חמיו של ר' מאיר, יא א שוואגער פון ר' מאיר, איז ער האט געזאגט פאר רבי, רבי איז א תלמיד פון ר' מאיר, ער האט געזאגט פאר רבי אז זאלסט וויסן אז א רבי ר' מאיר האט געגעסן אין בית שאן אן קיין תרומות ומעשרות, בית שאן basically האט א דין פון חוץ לארץ, והתיר רבי את בית שאן כולה על ידו, און רבי האט מתיר געווען און זאגט רבותי מ'קען עסן גאנץ בית שאן אן קיין תרומות ומעשרות, ס'איז בכלל נישט מחויב מיט תרומות ומעשרות ווייל ס'האט א דין פון חוץ לארץ. חברו עליו אחיו ובית אביו, די גאנצע בית רבי גמליאל זענען געקומען צו רבי מיט גרויסע טענות, אמרו לו, המקום שאבותיך ואבות אבותיך נהגו בו איסור, דיין טאטע, דיין זיידע, זייט זכר וברכה, זיי אלע האבן געהאלטן אז ס'איז אסור, מ'טאר נישט עסן דאס, ס'איז מחויב מיט תרומות ומעשרות. אתה תנהוג בהיתר? דרש להם מקרא זה, וכיתת נחש נחושת שעשה משה, כי עד יום המים בני ישראל מקטרים לקרא נחושתן. אז פון וועם רעדט מען דא? מ'רעדט פון חזקיהו. אז חזקיהו האט גענומען די נחש הנחושת וואס די אידן האבן געגעבן אין די מדבר פרשת חוקת, און ער האט עס צומאלן ווייל די אידן האבן געמאכט דערפון עבודה זרה, און נישט נאר ער האט עס צומאלן, ער האט עס אזוי גערופן א נאמען אזא בזיון אזא נחושתן. בקיצור, ער האט מבטל געווען די נחש הנחושת. זאג מיר, אפשר פרעגט, האט דער רבי געפרעגט פאר זיין משפחה דארט, וואס מיינען דארט לשם שמים פארשטייט זיך, האט ער געפרעגט אזוי, אפשר בא אסא ולא ביארו, אסא איז געווען א ריזיגער צדיק איז געווען, ער האט נישט מבאר געווען די נחש הנחושת. יהושפט איז געקומען, אויך א גרויסער צדיק, אויך ולא ביארו. נו, ולא כל עבודה זרה שבעולם אסא ויהושפט ביארו. און ווי קען זיין זיי האבן איבערגעלאזט די נחש הנחושת? meaning, פארוואס האט חזקיהו נישט געמאכט די חשבון אז אויב אסא און יהושפט האבן עס האבן איבערגעלאזט, איז אוודאי מ'האט נישט קיין רעכט צו touch ן עפעס וואס משה רבינו האט געמאכט, און ממילא דארף מען עס איבערלאזן. נו. ניין, ס'איז געווען עבודה זרה דורי דורות. נו, אלא, מקום מניח אבות להתגדר בו, אז די טאטע האט איבערגעלאזט א פלאץ פאר מיך צו קענען זיין מיך אויך, איך האב א פלאץ ווי איך איך קען וואקסן, און ממילא איך האב דא, מען האט איבערגעלאזט, יחזקיהו האט פארשטאנען פון דעם וואס די טאטע אז יהושפט און דעם וואס אסא האבן עס איבערגעלאזט, איז נישט קיין סיבה אז ס'מיינט בהכרח אז אז מען טוט, ניין, מיין טאטע האט מיך איבערגעלאזט א פלאץ ווי איך קען, where I can make my mark, איז אויב אזוי, איז וועגן דעם האט ער פארשטאנען אז דאס איז נישט קיין סיבה, איז איך אויך, אף אני מקום מניח אבות להתגדר בו. מכאן לתלמיד חכם שאומר דבר הלכה, שאינו מזיכין אותו, אז א תלמיד חכם וואס זאגט א הלכה אפילו דער טאטע האט געזאגט אנדערש, איז אין מזיכין אותו. אוי ואמרי לה אין מזניחין אותו, ואמרי לה אין מזכיחין אותו. דריי לשונות וואס אלע מיינען sort of די זעלבע idea, און זיי אלע מיינען אז מען שרייט אים נישט אן, און ער קען, און ער קען כאילו מ'איז נישט מזלזל אין זיינע ווערטער, און און מ'זאגט אים נישט אז ער איז א בעל גאווה, און בקיצור, און מ'לאזט אים. גמרא מאן דאמר מזיחין אותו דכתיב ולא יזח החושן, יא, מ'נישט אוועקרירן פון אים, מאן דאמר מזניחין אותו דכתיב כי לא יזנח השם, דארף מען זאל נישט אפלאזן דער תלמיד חכם, איז נישט אז מען זאגט ער איז א בעל גאווה, נישט מען לאזט אים אפ, און דאס, און ממילא פארקערט מען דארף אים רעספעקטן, און מען זעט דא פון רבי אז רבי האט אזוי געטון אז אפילו די טאטע און די זיידע האבן נישט מקפיד געווען, און ער, אז זיי האבן יא מקפיד געווען, ער האט זיך מבטל געווען, און מארגן וועלן מיר אביסל מער אריינגיין אין די זאך, ושלום, יעצט איז seven forty five.